Ia, ia, ia. Ahi tungoal sakarada keipweni oh wahu pohn erekiso en Jerusalem, Nanmwarki en Mwekid. Wahu Sises nan kenen mwekid, dahpw nan ohlong. Ahi tungoal sakarada wahu doke Rosa. Wahu ki nan Alek, nan Keniei, Sampein, Rospein, Kasapwil, wahu wet ong soupeidi kan koaros. Wasai, lelsio kan koaros. Nahnapas, lelsio kan koaros. Serisio kan koaros. Ahi tungoal sakarada wahu doke nan Madon Lenpwel. Ahi tungoal sakarada wahu doke Luken Kelenki. Lepin Ongki Lepin Madau. Luken Madau Lapalap. Ahi tungoal sakarada wahu en pil doke lapalap koaros, soumas koaros en tohn wehi, leliendal koaros, lapalap koaros me dipatohsang nan wehi teikan. Ahi ketin kupwure ansou kiset, I en pahkihda lahp Isonahnken Rosa wia sapwellimarail sakaradahn kesempwal. Keieu, kaping lap, doko pwihn en koul en Nanman. Kaping lap, doko senior pastor, me pahkihda loulou en kesempwal. Maing ko, sinani pwoat kokoudahr pahn kupwuren Souks. Pwe lukehiong Souks nan kousapw kupwur nan kansapw rahnwet, kuloak 11. E sansal me sapwellimatail doadoahk en kaminimin en nan kansapw me kitail kadkadaur, sounpar kei patohdohr, pahn nanmwarki Soukselong en aio. Rahnwet wia ehu rahn wek. Kitail tohn kansapw, tohn wehi, kasamwo Soukselong nan kousapw kupwur, nan kansapw, nan wehin Kiti. Pwehki sapwellimatail wiewia kadaudau me pid mwurin konot, de wahu en ehu pahr. Eri pahr et en kak sansal pahn kupwur oh koarusie, rahnwet weksang pahr teikan koaros. Dahme wengkisang pahr teikan? Eden Soukselong ah pahn ketdi nan kousapw kupwur nan sapwellime mwehi. Pil eden Isonahnken en wehin Kiti ah pahn patohng kamwekid en wahu nan kousapw kupwur. A me pil patohng met, pwehki kupwuren Kauno, malipehier daukan aio. Oh sansal me mie kupwur kalahngan, sansalohng tohn wehi, ohl 50 men, sang dauk patohdi lel soumwadang. Kalahngan me kitail tungoalenki sang Soukselong pahn patohng doadoahk en rahnwet. Iei katengteng en lengleng. I rong me mie me kapasehr rahn teio. En sansal me kapas me wiawi rahn teio, warm up kei. Ih uhdahn kapaso me soangen doadoahk me pahn kamwakid lengleng koaros, lengleng me keieu powe me pahn kapasa koarusie. Kahrehda dauk me pahn kapasa lengleng koarusie rahnwet. Katenge me kapasehr rahn teio ko, ma mie me saikiong, kahrepen rahnwet apwalialahr kapas koaros. Eri pwehki dauk me patohwan powe, dauk pahn apwalialahr lengleng en Oleiso 14 me mwohn sapwellimanki kupwur kalahngan oh ketikihda. Ahi kahrepen sapwellimatail ketin rahnwet ah wek. Rahnwet, Soukselong me kuloak. I patohwan me se lukohng kuloak 11, a ketido kuloak 9 lap. Mwohnsapw me kuloak, mwohnsapw me tiahk, mwohnsapw me soahng koaros. Nahlih Isowanin Pwok pahn usa kupwur. Tohn wehi, met solahr kansapw. Pwehki lengleng en wehi unsek ah patohng doadoahk en kansapw, rahnwet re pil kiewekiongehr doadoahk en wehi. Kahrehda welian soumwahu, dauk, kousapw kupwur, luke mwahnakapw koaros. Kitail en apwalihada sapwellimatail doadoahk pahn kupwur, pwehn kak soanamwahu. Mahsen, kaweid ehute me pahn patohdi, sohte kapwurehdahte. Recommendation me pahn kohdo. Kitail pahn tungoalenki Sounama oh Kanengamah sapwellimatail rahnwet pwe reirei. Ih mwomwen atail pahn patohwan kupwur met. Meleilei pahn mie. Ahpw pwehki atail pilangadahr tiahk en Polynesia, kesempwal kahlek iang patohwan. Ahi me pahn mwur komwkomworong nan tehnpas pwehn wia keremwolpen soukse, iso, oh lapalap ko. Ahpw iet mwomwen amwail pahn kahlek. Kahlek ni meleilei, sohte kahlek en lemei. Kahlek en Polynesia me uhdahn ekis melo. Kaidehn kahlek en disco me nohn pwurupwur. Mwalia kan tamataman. Sapwellimatail rahnwet, rahn en peren. Kitail alehda wiepen South Pacific kahlek, ahpw re kin kahlek en melo dance. Sohte kahlek en disco. Kain sansal koaros me pwehki doadoahk lap en rahnwet, sidohsa kan pahn tengpene, kalahngan en luhwen malap pwehki polis kan ah doadoahk. Kain sansal me kuparet, ansou me souksouleng wia Commissioner en PTA, Congress patohwanda mwohni ketin wiahda ahl me adaneki kupar luhk. Kahrehda sidohsa koaros me pahn patohiei, kumwail pahn patohlongala oh wetiei pohn alamwahu. Tangohlongala oh wetiei pohn alamwahu, pwe ma kitail pahn tangatang dihwei a pahn keit. Ahi mwotomwot me I men sakarkihda kalahngan en mwohnsapw re ketin lap dingiding, lap kupwur, kasalehda nantihong wen at kang koaros. Sen pahkihda doadoahk me sansal mwohn kahlap oh lapalap koaros. Koarusie, men patoh, pwe ketin ket nan doadoahk en rahnwet. Ahi tungoal sakarada, iralap. Good. Testing one, two, mic check. Samuel Lipan Mwohnsapw, tohn wehi, soumwahu, riomw soumas akan, Nanmwutan Pwukat, rie palien Kalakan. Sakau en onohn mwein Krais, iraki me I pwa, me mwahngih en karonge oh kainene. Ere. Rosa, Welen Nanpei. A iei kupwuromwi, kainsapw en kin wia doadoahk ehu, soahng wasa. Uhdahn sapwellimomwi. A iei kupwuro, kainsapw en kak wiahki ehu, oh duwehte wasa. Ih me I patohwan wasa. A ih kahrepe me I patohwan patohwan pwe e wia kupwukupwure me sipei nen. Ih me inenen. Mahs, Rosa kainsapw kin kamadipw mahs, kamadipw. A pwehn kupwure, Rosa wehi. A ih kupwuromwi, kainsapw en patohwan, oh iangahki lamalam kan pwe sen kak, kitail en kak wiahiong mwohnsapw. Sapwellime. En kak sansal mwahu, I kapingki mehlel ong mwohnsapw, a kak keiekihdi nohsena io, lengileng me kitail ketiket rahnwet oh wia kapwaiada doadoahk en rahnwet. Kamehlele me kalinganpen peneinei met, kitail koaros me inenen patohwan at peneinei a kumwail en kak mwahngih. Kalinganpen peneinei se me sakanakan. Ih me wasa se kin ipie nohs. A pwehki me pidinang me ohl men en wiahda, I kahrehda I kamehlele me mwohnsapw ko kupwurki. Kalahngan en Rosa. Utuht koaros me pahn sansal de sansalehr mahs, sang rehn Rosa. Peneinei Rosa me kahrehda. E sansal me Isonahnken, e pil kisohnto peneinei. Ahpw uhdahn kitail koaros en mwahngih me peneinei soupeidi wet sangete mahs, palien Nahnken. A kalahngan en kupwur koaros, ih uwen me tikitik me I men patohwan sakarkihda pwe kitail koaros en mwahngih ih kahrepen doadoahk wet, sapwellime Rosa, koasoandien doadoahk wet pwehn kihpene sapwellime kainsapw, wiahiong ih me ahpw pwehki mwohnsapw, a kaineneiong mwohnsapw doadoahk wet en kak wiawi. Kitail en dehr patpasang de patopasang, a kitail ahpw sohte doadoahk. E raunda oh pwurodo nan. Kalahngan en Rosa, Rosa, lapalap koaros en nan kainsapw. Sarala rait mwo sakarada. Kalahngan en maing ko. Mwohn ei pahn pwurehng sakarada, oh pwurehng ei tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn erekiso. Nahnkeni, sapwung so. Ei tungoal sakaradahn wahu pil doke wasaht, Oloiso. Nahnapas seri so kan koaros, loanglong koasoakoas kan koaros. Weliepen ohpis government en Pohnpei. Keriau Kepina, wauneki weliepatail kan nan legislature me iang patoh pahn kupwur. Nin duwen ei sakarkidahr nan sakaradahn koasoamw, rahnwet wia rahn kesempwal ieu pwehki soukisehlong, ia, ketkihda soukisehlong, a ih soukisehlong a ketlong nan kousapw kipar, nan kansapw. Kahrehda Isonahnken, Lahp, Rosa, Kauk, Kaumwang, Soum, soumas akan koaros, kaunopada kohng ieu pwehn kawauwih pwehn soukisehlong. Ahi met I sansal, ahi tungoal sakarada, ahi met. Konehng, konehng. Mwein tohn kansapw, mwein apwalihwei konehng. Lel ni sounpar. Okay, patohwan. Kalahngan en sounkoul, oh kalahngan en lien nan kansap, pwehki kahlek en pwulengise. Test, test, test. Wahu kis nan kene. Ahi tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Lahp Rosa. Nahnalek, Nahnkeniei, Lampein, Rospein. Wauneki wasa ieu lihso kan koaros, nahnapas lihso kan koaros, soumas, soumwahu, nahmada, riamwa, soumas, paliendahl kan koaros, lengleng kesempwal kan koaros, oh I pil manokehla sakarada Congressman en Kitchen Kalani. Ian patohwan kitail. Ahi tungoal sakaradahn wahu duduwehte. Ahpw en kak sansal pahn kupwur de ong koaros, dahme sansal pahn kupwur ansou kiset. Dahme sansal pahn kupwur ansou kiset. Iei sapwellimen Pwuhk Souleng. Kapel. Weliandi Lahp Rosa. Kaun. Pwehki amwail ketin kaunopada sapwellimen Pwuhk Souleng mwuhmwehu, pwehn kapele Isonahnken. Pwehki Isonahnken pwukat nan wehin Hawaii, re pahn sawas pwehki luhmwuhmw en kala. Ahi me sansal pahn kupwur ansou kiset. En rong sansalo dehde. Dahme sansal met, iei sapwellimen Pwuhk Souleng kapel ong Isonahnken. Na, mwahnakapw akan, ma patohwan pahn sawas. Ahneki lapalap kan. Emen mwahnakapw oh peinakapw pahn kupwuren Sahmo Ketsau. Test, test, test. I pahn patohwan weliandi doadoahk kiti rio oleiso kan koaros me duwemen patohwan ie. Taman tuwietik, Soulikin Pahlap, lengileng kan atai me pahn sansal nan sakarada oh mwaren wehi kei, oh sakarkihda kasapahl kalahngan en rahnwet. A mwohn ei pahn patoh, ei tungoal sakarmisik, sakara kupwur Rosoulap en Enihlap, kupwur Sapwukin ko en Kaipaik, pohn kahlepen Wasa Lapalap Sounkosouleng, Nanmwarkien wehin Kiti. Sakaradahn wahu lapalap pahn kupwuren Sounahng. Ei tungoal wahu pahn kupwuren Lapin Onoilong. Ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Rosa. Ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Saumwellong. I patohwan wauneki Nahnalek Kiti. I patohwan wauneki Nahnkeniei Kiti. I patohwan wauneki Lampein en Onoilong. I patohwan wauneki Rosepein. I patohwan wauneki Ketsong. I wauneki Lepen Mour, riomwi sapwellime rereiso koaros, loanglong koasokoaso kan, me kupwur Rosoulap Kaipaik re ket, re mahsen, re konehng. Ei tungoal wahu pahn kupwuren Wasai, Nahnapas, oleiso seriso koaros, soumwahu, nahnmwudan kipar, soumwasen kousapw koaros, peliandahl koaros, limpoak koaros, kompoake pahn doadoahk kiht ko ni mehlel, kompoake pahn Rosa, Lahp Rosa, Saum oh Kahnsaun. Oh mehlel, ong soko kumwail, serihn Kiti, kalakalahki serihn Kiti, kihong ko. Ei tungoal wahu. Mwomwohdiso, kupwur me sansal ni ansou ehu me sohte kasik, pwehki patohdan dau nan io. Kupwur Kaipaik pohn wehi et. Oh kupwur Kaipaik pohn lain en oleiso sang dau patohdihla lel Kulap. Oh sairada dakehn mwar, soumwahu. Kupwuro me loal, me tehlap, oh me kapai. Kalahngan en mwomwohdiso. I soangen sohte ket, nahnapas me pahn doadoahk dahme. Oh kalahngan en mwomwohdiso. Rahn en ei mwalu lap ong mwomwohdiso. Kupwuren mwomwohdiso lapdiong pohn wehin Kiti. Kamadipw en wahu, wehin Kiti pwonnek, oh sahpw pahisek ehu. Dahme wiawi mwuri pahn patohla omw konot. Ahi sempwal nin duwen me tepda koasoandi nan 1992 patohdo nek rahno. Rahn me dau oh dahme wiawi. Kalahngan en mwohnsapw. Kalahngan en iso. Ahi tungoal kaping ong dau. Doadoahk en limehn seisei. Ele lih dipwin men iso sarawi men me perepere iso wani nan moromor me wiawi nahlepen Lohd. Me sansal kahrepen moromor wet, sohla dokpene dipwin pahn meikan. Oh wahn moromor wet kekeirla dek ehu. Sohla dek ehu. Limehn seisei. Ariarri iso wani pohn perepere nan moromoro. A wasa kilang pwopwou kousapw marahu. En anahne paskiti ansou. Ni doadoahk en moromoro, a imwseklahn pweida, e mwohdedi en nahlahn kiti me kasapwilda oh patohiong dipwin wai ka. Pwe iet kahrepe. Nohs kupwuromwi me pwung. Ahpw ni ansou me nahno sapahl kohtehiong liho pohn takaien weias, de inoun weias, sehwo. Pwehn wiahda kaineken dipwin men ko. E sansal dahme wiawi, oh ihs me laud. Inoun weias ka, imwilahn inoun weias. Nanmwarki Pohl, ih wasa Depit. Sang Segismundo patohdo, ehu kei. Oh keim kei me nei nanmwarki. Rahnwet, keieu kapiten paini. Dipwin men en roh. Pohn tohwu, lipohrohlo. Isihn mudok. Song kiti, isong kiti. Oh irail dipwin men poatopoat kan me dene iangodo tepdahn kausakadahn pohn. Me uhdahn irail me kin mwarenki oh audoloriri. Ahpw wekidekla mwehi. Solahr ehu keim. Dipwin men koaros dipwin men. Mwein Krais. Oh pwudohwomwi sohte pahn ohla mwahl daud. Ohla men me kaupwulki wehi oh kakerehdiong pwudohwa pohn wehi. Solahr mehn Suhs, solahr mehn Israel, solahr mehn liki, mwein Krais. Mwein Krais ong ohl eisek seri doh dipwin men. A dipwin men teikan me saik pedolong nan kahngen mwar, doadoahk. Rohki sokla. Kaduhla kumwail, kihda samwa. Ngehnin kairoir sohpei. Kalahngan ong daud. Mwohnsapw, se kasapahl kalahngan rahnwet. Me tikitik. Umwio. Pwudohio. Nan pwudoh wet. E patopato ni nen mwein isikid. Envelope ieu sang Congress 1500 me patohlong me wiahda pwouwos. Kata. Wasai daud, nohs. Ih kumwail me lelehr dake ieu me alin mwar. Wasai nahmpwutak. Daud nahniau, nohs nahno, alin mwar ketido. Oh ih kumwail me pahn iang mwohnsapw dahmwa. Koasoane loanglong pwehn soanamwahu wie. Pwihn en dahmwa. I peki kumwail en kolpene wie iet. Oh kolpene. Kitail oh leiso ka, kasohpatail de kin mie, kitail sohte kin iang pwarada ni sipalla ka pen saliedala. Kitail anahne patohwan mwohnsapw. Oh kitail dipwin men. Ma mwohnsapw, oh mehlel ehk limmen patohwan. Me ketido patohwan nan ohl eisek, dipwin men koaros ohl eisek. Kitail anahne sawaspene, miniminpene, wehi dipwin men ieu, nan resapohn. Mwohnsapw, kalahngan en kupwur. Kalahngan en kupwuren iso. Mehlel kalahngan en kupwuren lahp, Rosa Song. Ni mehlel Rosa. Kahnsapw riau mie nan sampah. Kahnsapw en Rosa, kaminiminpene kousapw kan. Oh kahnsapw en kohwa likilik me kasuhrala, trust territory, solahr. Eri doadoahk en kak pwainda tohn wehin Kiti, kitail minimin, kitail ehupene, kitail rorohki atail wehi, oh kitail nantihong wehin Kiti en seilasang uwen me mie rahnwet. Iei tungoal pekipek. Mwomwohdiso, at tungoal kasamwahl kalahngan tikitik, 1923. Ahmw kan me patohng, iei Daun Kiti, Nanawahn Kiti me patopato nin ilos ansou wet, Nahnid Lapalap, Saudel Kiti, Lompwei Lapalap, Saudel Kiti, Ondoloririn Kiti, Isohlap Kiti, Nahto Kiti, Ondohmpein Kiti, Kulap. E sansal me se koadoke, a Nohs, Nahnpei, Nahnkrohn, Tohndako, Mwarkieti, pwihno tangasang. A mehn Abraham Lincoln patohwan, United we stand. Mwurin met kohla kitail anahne minimin. Kitail pahn minimin, a kitail pahn keila. Iei tungoal pekipek. Mwomwohdiso, re ketin limehda me tikitik, ahpw talahnen isikid. Wa, pelen dipera. Kalahngan en mwomwohdiso, kalahngan en kupwur koaros, erala. Nohs, Nohs, Daud, Keren, Niemen. Keren, Keren, Sawas. Test, test. Na, Daud, Daud, sapwellimen soahng dialogue ren patohwan loale. A lih akan, kumwail pil mwekmwekid. Na kumwail, kumwail tangatang konot kan. Test. Mwahnakapw ko, kumwail sewese ie kapw e mwadang. Na, nurse, ma kamwakid mwahnakapw kan pwe ren kak sewese lih akan. Oh kamwakid nan souneng. Pwe doadoahk en kak mwadang.